Sargete manna woshshine lowo jila jilletenna mannu taalla iterenna allu anga irikufenna ingawi dhibilu yanna Yesuusi giddo leellita mannaho lubbo ikkino waamalawo usurretaay Yesuusa amokkonne bacho ikkite arrenyo wosecho annu baala tasredaynonay ittekelellinke kaatena. Mootichu baxantino roduuwi amuwanno hiitto keeshshitini? Anninkenna mootichinke maassaminoha ikko. Itiyo Agaappe Maganu qaali xiinxallonni techo ontikki roso hegere gondooro Maganu eino qaale yaanno sasu agani birxichi giddo yaate ontikki roso haa'ne aninna Paaster Beyyene Baraasihu shinqoommo. Ani Atikilt Isaayyaasi yaamameemmo. Xaa yannara Wodiidi Koori giddo Suwon yinanni katamira hee're Paaster Beyyeneno Kanaadaho Edmenteni katami giddo hee're Maganu qixxeessino kaayyoyi ki'ne baxantino roduuwinke ledo Maganu qaale xiinxallinanni hee'noommo. Su'misi maassaminoha ikko. Baxantino roduuwa addi addi yannara hedo uyitinanninke daafo jawaachishshinanninke daafono lowo geeshsha galaxxineemmo. Duuchu roduuwi YouTubete teessonke aana wole wole teessubbanke aanano hedo'ne wortinanni heedhinoyinke. Mootichu maassiro'ne. Baxantino roduuwa techo xiinxallonke birxichi yaannohu Children of the Promise woyim Gondooru ooso yaannoho. Techo Paaster Beyyene Baraasihu eote huuccatto assawonke. Ane leyo gumulote Magano galanteemmoha ikkawo yaate. Baalunku Maganu addi asse kaa'lawonke gede huuccatto assi'neemmo. Huucci'no. Mootichu Yesuus Kiristoosi su'minni baalankanni keere hee'noonni yeemmo'ne. Techonke xiinxallo ontite. Techonke xiinxallo hananfammo rabalante Magano huucci'neemmo. Huucci'no. Mootichankenna annanke galatu ayirrinyu guweenyu ate Maganinkera ikko oottonke kaayyora agarooshshikkira galatammi Mooticha'ya. Xa qaalekki fannammoraati, Qullaawa Ayyaanakki to'attonkera, qaalikkita tiro kulattonkera, qaalikkinni wodananke kisattora huucci'neemmohe. Ko qaali giddo mittore haaroricho ninkera rosiisattonkera, aneno macciishshitaereno addi assite maassi'rattora huucci'neemmohe Mootichinke Yesuusi Kiristoosi su'minni ameen. Maganu maassamo Paaster Mootichu batise maassirohe. Baxantino roduuwa techora qummeessinke haraminohu Maatewoosi lemina settenna lemoote aaninniiti. Wo'ma woyite assineemmonte gede Ingilizete, Amaarunna Sidaamu afiinni tenne base la'ne hedo soorrate widira hinge ha'neemmo. Maganu maassamo. Greetings, brothers and sisters. This is from Ethio Agape Bible Study. We are doing Blessed Study, and this quarter is under the title The Promise, God's Everlasting Covenant. The study continues in Sidama language, and the memory text is taken from Matthew 28:20. It reads like this: Lo, I am with you always, even unto the end of the world. God bless you. Please join our study till the end if you listen Sidama, and if not, you find English or among Ethiopian languages, Amharic, Afan Oromo, and Tigrinya, as well as many languages of the world on the web, television, and various media outlets, some of which we recommended at the beginning of this study. God bless you. የተወደዳችሁ ወገኖች እንደምን ቆያችሁ? እግዚአብሔር ለዘለዓለም የተመሰገነ ይሁን። የዛሬ መግቢያ ጥቅሳችን የተወሰደው ከማቴዎስ 28 20 ነው። አምስተኛ ትምህርት በዚህ ሩብ ዓመት ውስጥ Children of the Promise ወይም የተስፋው ልጆች የሚል ርዕስ አለው። መግቢያ ጥቅሳችን መታሰቢያ ጥቅሳችን እንደዚህ ይላል። እነሆም እኔ እስከ ዓለም ፍጻሜ ድረስ ሁልጊዜ ከእናንተ ጋር ነኝ። ጌታ ለልጆቹ ያለው ነው። እነሆም እኔ እስከ ዓለም ፍጻሜ ድረስ ሁልጊዜ ከእናንተ ጋር ነኝ። እግዚአብሔር ይባረክ። ሲዳምኛ የምትሰሙ ከሆነ እስከ ጥናታችን መጨረሻ ከኛ ጋር እንድትሆኑ እናድማችኋለን። ካልሆነ ግን በአማርኛ፣ አፋን ኦሮሞና ትግርኛ Hope Channel ኢትዮጵያ ላይ እንዲሁም በእንግሊዝኛና ሌሎች በርካታ ቋንቋዎች በተለያዩ አማራጮች ተመሳሳይ ጥናት አለ፣ ተመሳሳይ ይዘት። በምትችሉት ቋንቋ አብረን እንድናጠና በጌታ ፍቅር እናድማችኋለን። ጌታ ይባርካችሁ። Baxantino roduuwa qummeessanke Sidaamu afiinni la'neemmo yannara iillinoommo. Maganu maassaminoha ikko. Maatewoosi lemina settenna lemote aana Maganu qaali togo yawo. Kuneeti ani baattote gumulo geeshsha kalqete gumulo geeshsha wo'manka woyite ki'ne ledo ikkeemmo yaanno. Maganu maassaminoha ikko. Tenne aana addi addi hedo kayisanna tenne aana addi addi hedo kayisanna Paaster Beyyeno dawarannanke yanna adhineemmoha ikkawo. Paaster Mootichu Batise maassirohe. Techo xiinxallonke Children of the Promise ወይም gondooru ooso yitaata ikkitinota qaangeemmona hanni tenne giddo ate wonqo thy shield yaannohu Maganu qaali mayyaateeti? Hattono the Messianic Promise himanaanchu ወይም mesihichu soqqaminohu daafira Yesuusi daafira yaate noo qaale ወይም umo assine uyinoyi qaale yaannoha kayisattonke. Suffeno a great and mighty nation jawanna jawaata gobba hattono gumulote make your name great ወይም su'makki bayira asseemmo yaannohu aana Maganu qaali yaannota kayisattonke. Maganu ledokki ikko yanna ateranna Maganu ayyaanira agureemmo. Techonke xiinxallo ontite gondooru daafiraati hasaambayi hee'noommohu. Techonke xiinxallo birxichi yaannohu gondooru ooso yaa. Illachinshe la'neemmohu Maganu Abiraami ledo ei gondooru daafiraati, xaaru daafira. Kunni albaanno kikkinsoommona techo seekkine la'neemmohu Maganu Abiraami ledo ei gondoorooti. Abiraamira uyisi hexxooti. Abiraami ledo ei qaaleeti yaate dandiine. Umihu maati wonqokkiiti ani yinotira la'neemmo balante. Kalaqamu maxaafa 19 fooliishsho 19 kiiro mittuyi sasu geeshsha nooha la'neemmo wote mayyaanno? Kunni coyi gedensaanni Maganu qaali ajuujatenni Abiraamiwa dayi. Togono yiisi, Abiraami, waajjitooti. Ani atera wonqokkiiti. Waagikkino lowoho, waagikki miinjikki atera aammora hedoommori loworeeti. Hakkuyi gedensaanni Abiraamino qole togo yiino, Eeggote Magano'ya, maricho aattoe? Ani beetto ooso diafi'roommo. Mine'ya soqqamaahu Aliaazaariiti yinannihu Demaasqote manchi isooti noohu isooti ragi'rannoehu. Marichooti assattoe Magano'ya yee xa'mino. Shoolere la'neemmo konni darga. Umiti su'misi woshshinosi. Maganu lowo jawa baara Magano kalqe baala kalaqeho leellaa illete leellaa leellaakkiho sokkaano guwisidhaasi Maganooti. Hakku Magani mitto mancho shiima ilicicciya su'misi woshsha ane woshshawote hakku kolishshu baddaamu manchi diwoshshana su'mi'ya woshsha Abiraamino su'misi woshsha baalunniha su'mase su'manke egenniyoro galleemmo mineno egenniyo noonkere noo hoongoommoreno afi'noommoreno baala afiyo yaate su'misi woshshe su'misi woshshe Mayyiisi waajjitooti yiinosi. Waajjitooti. Wolqaataamu Magani hasi'rire assate dandaanno. Waajjitooti yiro gikki yaate hasiissanno. Jawaatate hasiissanno. Isi waajjitooti yiro wona waajja wodanu giddo nooti fulte adhara hasiissanno. Isi yiina ayi waajjeemmo? Hatto yiihu gedensaanni xaano lede mayyaannosi? Ani atera wonqokkiiti. Wonqokkiiti. Ani atera gola gatiseemmoheho, kaa'leemmoheho, halekki yaate. Hatto yiinosi. Maati Abiraami waajjishaati? Mayiraatikka waajjinohu? Maganu mulla dikke waajjitootino, waajjinori noota afeeti. Abiraami waajjishiishihu maati yineemmote umita Maganu la'a umise waajjishiishshate. Kunni albaanni Maganunnita huuro macciishshe egennihona Magano kayi togo xa ajuujateno ikkiena togo illete lae diegenni. Maganu waajjishaa cubbaataamu manchi lae dafa albasii uurre dafa. Kunni albaanni Magano ajuujateno Magano la'inori baalu waajjite hudhinotaati la'neemmo. Maganu hasaawisiinsa wote waajjitooti waajjitooti yaanni hasaawisiitaati la'neemmo. Aggaari ledo hasaawi wote kalaqamu maxaafa lemiina mittenna tonaa lamalete waajjitooti. Yaaqoobi ledo Yaaqoobi haaqete laisi woteno waajjitooti. Muse ledo baraha hasaawi woteno halallitte baattora hakku rotto dargu maassamino dargaatina caammakki fushshi'rino Muse waajjino. Maganu illete koye anga ganta sirbitannari waajjitannaati la'nanni. Na Abiraamino waajjiyo waajjitooti. Abiraami waajjiyu maati? Yiniro mitto iseeti Maganu ledo xaadasi. Abiraami didiinasi waajjiyo. Xa Maganu Abiraami ledo hasaawisi wote tonaa ontikki fooliishsho aana isi ledo hasaawisi wote isi diinasi qeele kaino. Diinasi qeele kaino Abiraami. Looxi Abiraami rodiisi beetti aana ka'inore hakkuri ledo qasame qeele insa qafaddinore baala qole galagale abbino Abiraami qeele kai. Diina kunni albira kunni diini galagale daya ikka shaa ikka yee diwaajji. Maati ikka Abiraami waajjishiri woliri. Mitte Magano laasiiti yoommo layikkiti namaati yiniha ikkiro layikkiti Abiraami miti kuliyo Magano anna'ya maricho hattoe anna beettu dinoe ragraahu mine'ya ilaminohu Damaasqote manchi Alaazaari yinannihu isooti ragraayo yinosi yaate. Na Abiraami hakkoye minesi soqqama Alaazaari baxaona baxirono kayinni raggete daafira hedawote umisi godowi ilammohu beettisira agira tefra kunnira waajjo yaate albira ani reyommo gedensaanni tini kayayata ikkita akka yee Waajjo yaate. Ikkiyote Maganu maxaafu giddo waajjitooti waajjitooti yaanno qaale oosote ledo albira dagga ilama ledo amadisiise coyi'ranna la'neemmo. Aggaari ledo hasaawitino Aggaari waajjitooti yihu gedensaanni beettisera Ismaeelira hiittoo hedo noosirooti kuleyo. Waajjitooti yihusi gedensaanni isi aano sircho batisaa gede sirchisi baattote shaafi geeshsha gordu beeddahe gede batiraa gede kuleyosi yaate. Mittete Abiraami ledo xaaro Abiraamira uyi hexxo gondoori konneeti. Abiraami godowi sirchisi bati'rinoha ikkata wonqosi ikkata Maganu kuleyosi. Abiraami waagisi waagakkiya atera hedoommo hedo waagikki miinjikki ate lowoho yinosita la'neemmo. Wolu gondoorina maati yiniha ikkiro Masihichu Masihichaho yaa buurammoho yaate. Ayi buurroho? Maganu buurro. Maganu buurrohu xa koye Abiraami ledo Maganu gondooro wote Maganu buurrohu Abiraami sirchiwinni ilamaho. Mayyinosi maassireemmohe maassireemmohe ate sirchinni ate gare giddonni alame baala isinni maassantannohu ilamaho yinosi yaate. Di Abirahaami umisi dikkino alame baala maassi'rahona Abirahaami sirchi giddonni alame baala alame baala gatisahu alame baala maassi'rahu daga baala dagate sirchi baalu maassamahu Abirahaami sirchi giddo ilamaho. Hakkoye Abirahamira yii qaale beettisi beettira Yaaqoobirano lede yinota la'neemmo. Kalaqamu maxaafa lemiina sette kiiro tonaa shoole la'neemmo wote sirchikki baattote shaafi gede bati'raho. Arrishsho e'aa widirano arrishsho fultaa widirano arrano wororano higge ati bati'ratto hala'latto tisafalle. Arra worora arrishsho fultaa widira arrishsho e'aa widira higge hala'latto. Yihu gedensaanni tenne baatto gare daga baattote daga baala ate sirchinni maassantanno. Mayyaate kunnira kunni albira Abiraami sirchinni daga baala maassi'rahu Yesuus Kiristoosi Mesihichu ilamaota uyinote hexxo la'neemmo yaate. Tini hexxo hundase taaga Eden Gannatete no uyinote layikkita ledeeti yaanno. Eden Gannatete hamashshote coyi'rama yii, hamashsho coyi'rama yii, atenna hamashsho coyi'rama yii, hamashshu sheexaani atenna meyate manchote mereero diinimma woreemmo diina ikkisina lamunku atinna meyate ate sirchinna hamashshu sirchinna meyate sirchi mereero diinimma woreemmo diina ikkisina araaru deera albira meyate sirchinni ilamannoha ati lekkasi qasatto isi kayi atiha umokki cancana Hatti hexxono xa koye Abiraami rau hexxono mitte hadha. Hakkawote uyino hexxono xa cubbu mannu uyaano ikkiro albira hamashshunniha umo cancanannohu Yesuusi miyaate sirchinni ilameenna hamashshu kayi Yesuusiha masqalu aana futannota kuliyote yaate. Xa koye Abiraamira no lede yinositi iseeti. Sirchikki bati'rawo. Bati'ra calla ikkikkinni daga gatisawo ilama. Bati'rawo yineemmo wote maalu sirchisino ayyaanu sirchisino. Maalu sirchisi Israeelete ooso. Ayyaanu sirchisi ninke. Galaatiya sasenna lemiina honse la'neemmo wote Phaawuloosi mayyii ki'ne Kiristoosire ikkitiniha ikkiro Abirahaami sirchooti. Abirahaamira uyi hexxo gido gede ki'neno ragidhinayireeti. Galaatiya sasenna lemiina honse aana tenne la'inanni yaate. Sirchisi bati'ra yinanni wote sirchisi lowo geeshsha alame wo'mino. Abirahaami sirchi nookki dargi dino. Ninkeno ayyaanunni isi sirchooti yaate. Hakkiichi kae wole nafa mayyinosi sirchikki diininsa xullicho ragi'ranno. ዘሪ የጠላቶቹን ደጅ ይወርሳል። qeelaa ikkaa yaate yaate xullicho diinikki ragi'raa ikkaa sirchikki. Tini hexxo wole baala hexxora umidite alite Yesuusi ilamaata ilamaa daafira uyino hexxo ikkiteyo daafira qaalu giddo yinoonni hexxo baalate tini aliidite yaate. Tenne hexxo tini ninkeno la'aate baalanka la'aate yaate. Mootichu Yesuusi Kiristoosi mannu cubbira yee masqalu aana sutame gatisaanchu lamaata kultaata ikkiteyo daafira baalunku Nohira uyino hexxono noowe. Nohira uyino hexxo tenne alame layikkita baate waa dabbeemmo tenne alame aana. Hattino danchatena ge albira tini alame ba'ao diba'ao diino Nohira. Hatte Nohira uyi hexxonni nafa tini aliidite. Nohi ledo ei gondoorinni kuni aliidi gondooro. Rooriyooho yaate baalunku. Na Kiristoosi ammanteori halaalaancho Abirahaami ooso gordu Maganu mine ragidhanno yaate. Tenne hexxo daafira konni gondoori Abirahaami ledo eino gondoorinni ka'nohunni tenne alamera ikkanni noorichi baalu soorramanno. Mittu Toomaasi Birawuni yinanni manchi halaalaancho hagiirre la''ate hasi'niha ikkiro hee'noommo darginni fulle xeerti'ne ha'no yaa uminke giddo nafa fulle ha'no yaa hanni shiima geya fulle ha'no ha'ne la'no hanni Mootichu Yesuusi Kiristoosi ilame haqqu aana sutame abbi hagiirre assetenni alame busha danchaho asse soor gara la'nanni. Umi Teselonqe fooliishsho shoole kiiro tonaa lee tonaa settu geeshsha nooha la'neemmote Mootichu umisi ajajotenni ayya sokkaanote murrichi huuronni Maganu xurumbinni gordunni dirranno. Kiristoosinni reyitewori balaxxe ka'ao. Ninke heeshshonnire ikkine keeshshinummori Mooticha Yesuus Kiristoosa adhate ከእሱ ጋር በደመና እንነጠቃለን። ጎሚቹን adhammeemmo ይሆናል። Hakkuyi gedensaanni hegerera isi ledo hee'neemmo. Mimmito'ne kunni qaalinni jawaachishshe. Hatti heeshsho hooggoommero tini calla ikkitoommero heeshsho heeshshote yinannita dikkitino. Hanni la'e xa tenne calla ikkitoommero heeshsho heeshshote yinannite tini heeshsho umita haranchote tenne alame haranchote. Haranchoteno bushate. Mansa hee'ne yaandanni hee'ne heeyyakkote heeshsho heeyyakko la'ine egentinoyi ittaawoteno togo ikkitayi layidhayiti aggaawoteno layidhayi shitaateri noo daafira bullichana geedimona la'ine egentinoyi hayisho taawote nafa sammi ditawo gaxigalla baala diinu noonsa daafira manna agurranna wole kalaqamara nafa diseekkiyotinala busha lame xiwanu wo'mitinote tunsichu wo'mitinote heera jammarrikkinniiti reyinanni xa lameyo qaanqi anga aana reyanna la'nanni. Sunu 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 goonfayi de'na. Ille ballita alameeti, macca beebba alameeti, zeenaa alameeti, cuammaa alameeti, wi'linaa alameeti. Tinna cubbu kuni yaate. ኑሮ ካሉት መቃብር ይሞቃል ያኖማር heeshshote yakkiro waamma nafa iibbitaa waamma nafa hatto heeshshooti mannu tenne alame qarru mitiimmate tunsote waajjate gibbote giwanshote oluyi dogate wo'mitino alame mooruyi wo'mitino alame naaxxate wo'mitino bunshete xagarrote wo'mitino alame xagarrote wo'mitino alame higge agarraakki alame soorrote wo'mitino mannu kalaqamisira ikkare agure kalaqamisi gobbaan labbaahu nafa labbaahu ledo adhama alame ammanate beetekiristiyaane e'ine la'nanni woyteno beetekiristiyaane e'ine hayimaanootu dirijjite nafa la'nanni woyte ammanate ammanino manni giddo nafa ofoltine la'inanni woyte hakko nafa cubbo la'inanni nookki dargi dino e'inokki dargi dino ammanno manni mereero nafa batteno ammanno manni mereero nafa gattu cubbu no kaphu ixaara no ammanno manni mereero nafa እግዚአብሔር ምስክሬ ነው kaphite higge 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 hattooti Maganu manni mereero nafa hemen dogan dogan raaqu sarraaqu kaphu farcira mannu woxe donge adha Maganu manni mereero no nookki alawokke mamananno gashshitaari mereero Kayinnilla hagiirsiisaari maati? Tini alame hegere dikkitino. Harancho. Tini alame sa'a, alamete noorino baalu sa'a. Wona Abirahaamira Masiichu ilama gatisannohu yitana. Hakko Masiichu ilame masqalu aana sutame reyino daafira kuni baalu sa'aho. Hakku Masiichi galagale daanno. Daanno wote isi ammantewori albasii uurrite kunaati dayinkewe agadhine keeshshinummo. Birenku kayinse agadhine keeshshin daannonke nayi keeshshinummohu dayinkewe xa kunaa hagiidhino. Yitanno yaate. Hakkuyi gedensaanni ille affe egentinokkiha, macca macciishshite egentinokkiha, surre hedde egentinokkiha hakkoye Maganu oososira ragisiiso. Abirahaami ooso ikkitino daafira ragidhinannireeti yinota nabbabbu wona Galaatiya sasenna lemiina honfete. Ajuujate maxaafa lemiina lame kiiro lame ontu geeshshano hala'nemo da wi'la dikkino wi'la deedha raare deedha qarru deera Maganu hindiiddo mannunnita illensanni feyaanno yaate. Kunniraati Masihichu woy Maganu buurrohu ilamaaho yee Abiraamira uyi hexxo, Abiraamira ei qaali baalu qaalira aliidiho yuummo'nehu kunni ka'noonni yaate. Ani wonqokkiiti waajjitooti. Masihichu albira ate sirchinni daga gatisaara lama. Wole hexxo namaati Abiraami ledo eiti ታላቅና ብርቱ ህዝብ አደርግሃለሁ። Ate dikkiiro calla batira dikkiyo Abiraami sirchi xa Maganu eino qaalira dikkiiro calla batira dinona hakkiichino sae kiirosino lowote hakkiichino sae jawaata bayira daga ikkitanno ate ooso. Zefixirati 17 Kalaqamu maxaafa 17 17 la'neemmo wote mayyaanno? Abiraami mayyiisi yaanno? Abiraami halaalintanni bayiranna jawaata daga ikkatto. Daga baala atey maassantawo. Mittichu geerchi geercho Abiraami hatte saatera reyote rahinoho yaate. Galtesino geedhitino, ooso diafidhino. Hakkuyira Maganu leelle, Abiraam, waajjitooti, ani wonqokki, ate waagikki lowo, ate sirchi alame baala maassira, alame baala maassantawora. Hatto yiihu gedensaanni sirchikki baaru shaafi gede ikka. Mayyaate tini? Aana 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 ledayari. Goofimarchoho kiiro batira calla ikkikkinni hakku sirchikki jawaata ikkawo. ታላቅና ብርቱ ህዝብ ይሆናል። Geedheo manchira kuni lowo geya hagiirsiisanno. Beetto latto yaa qaaqqu ooso latto yaa umise hagiirsiisate mite. Hakkuyi gedensaanni oosokki baaru shaafi gede gordu beeddahe gede batidhawo yaa umise likkete alee hagiirsiisate. Hakkii sae isi sirchinni wole daga baala qooxeessinsara heedhanno daga, Abiraami qooxeessira heedhanno daga baala, alamete daga baala isi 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 sirchinni ilamaahuwiinni maassantinore ikkitanno. Kuni baala hagiirsiisaare. Hakkiichi sae xaano aana aana dayi aana aana dayi bayira daga ikkitanno, jawaata daga ikkitanno. Hakkoye qaale Yisaaqirano lede kulino. Kalaqamu maxaafa shoyillina leenna sasete aana annikki Magani aneeti. Gibitse harattora waajjitooti. Hakko baara daga asseemmohe. Baara daga asseemmo. ትልቅ ህዝብ አድርጋል። Abiraami no, Yisaaqi no, Yaaqoobi no, tenne Maganu uyinonsa hexxo macciishshite hagiidhite gama gama insa lubbonsa heedhe reetukki la'ino illensai gama Abiraami ooso lattino ooso leyo illo oosono seenne adhitino oososino iltino baalare kayinni lai xa teyo daye laoommero Abiraami sirchi mageeshshiho ayyaanu sirchisino maalu sirchisino ninke uminke Abiraami oosooti Yesuus Kiristoosi ammannoommo Maganu kayi asseemmo yinota assino Abiraami sairono reyirono gamu illete lubbote hee'renna gamu isi Abiraami lehu gedensaanniiti wo'mehu baalu yaate. Abiraami sirchi aana Maganu addi aynati addi aynati iqqide noosi. Insa widoonni qole alamete caabbichosi xawisateeti hasi'nohu. Halaalaancho Magano wole dagara iillishsharaati insa doogo. Magano wo'mu wodaninsa baxxara, wo'ma hedonsa baxxara, jaallansa uminsa gede assite baxxaraati Maganu hedo Abiraami sirchi. Abiraami sirchi kayinni Maganu hedo wo'mu wo'ma diwonshino. Ikkollana kayinni Maganu wole Abiraamira ayyaanaame ooso kayise beetekiristiyaanete widoonni Maganu hexxosi wonsho yaate. Goofimarchoho Abiraamira Abiraami ledo ei qaali wolu namaati. Abiraami ledo ei gondoori wolu maati yiniha ikkiro Kalaqamu maxaafa tonaa lamenna lamete bayira asseemmohe maassireemmohe konne la'nayti ha'nummohu. Xaa geya kayinsoommokkihu maati? Su'makkino ayirriseemmo, ስምህንም አከብረዋል። Su'makkino ayirriseemmo, wolootahono atoote ikkatto. Maganu su'makki ayirriseemmo yaanno wote lowo geya hagiirsiisaareeti woganu. Maganu su'makki ayirrisiha ikkiro shollishaahu dino ayino shollishate didanno. Abiraami yannara Abiraami woshshamikki balaxxe Baabilooni gimbe loossure la'ne hakkuri loossu wote amme gimbe loossona jawa gimbe minnona yite mayira mintaro coyidhote su'manke woshshiishino. Gimbe loonse su'minke albira su'minke woshshama mitte efeeti. Layikkita Maganu miteekke hedosi soorre alamete ba''ate waa abbiha ikkiro ninke fooqete aana fulle ganteemmote. Su'minsano insa yitu gede diwoshshanno. Woshshamiro bunshete diwoshshamino. Ba''ateno digantu. Gimbensano loosante digooffu. Abirahaami kayinni gimbeno diloosino, su'masi woshshiishi'rate assi'rino dino, Maganu umisi kayinni hajajamino daafira ani umi'ya ayirriseemmo yaanno. Abirahaami ammanate mancho. Egennamaahu Abirahaami egenninannihu egennamihu ammanasinni. Tonaa ontenna leete aana Zafixirasi Hawaariya Phaawuloosino shoolki fooliishsho Roome aana Abirahaamino ammani keeraanchimmate kiirantusi. Mayi ammanasi. Abirahaamim ammane ጽድቅም ሆኖ ተቆጠረለት። Abirahaami ammani ammanasi keeraanchimmate keeraancho yee Abirahaami keeraancho yine kiirroonnisihu Maganu albaanni keeraanchimmate Abiraami keeraanchoho yee woshshama gede assitusiti ammanasi. Hatti kayi hiittoo ammanaati? Loosuyi leeltao ammana. Loosuyi leeltao. Ammanasi loosuyi leellishawo mancho. Geercho mancho lamalayina ontu diriha fuli gobbakki agurte ishi. Maganu yira agure fulate. Ammaneyo yaate. Geercho mancho beetto latto yisiyote ammaneyo. Reyino kao yaanna Abiraami ilawo yaa taalo. Saara iltawo yaanna reyino kao yaa badooshshe dafidhino. Reyino kaio yaate hatte saate. Abiraami reyino manchooti. Mayyaatero leellaa honsawo dirinni mancho didaati diltawo. Labbaawuno yanna sa'ino yaate illayete. Ammanino. Hakkiichi saeno ilamino beetto massite kakkali eyyoteno mayyaa hakkiiti ammanino. Ammana calla ikkikkinni loosu ammanasi leellishate billawa kayise beettisha. Abiraami ammana loosuyi leeltanno. Konnira Abiraami su'mi teyo daga baalate alame baalate egenno. Abiraami yinanni manchi nookki gobba dino alamete aana. Islaamuno Ibrahimi, Kiristiyaanuno Abiraami, Ayihudootuno Abiraami yinanni su'mi jawa ayirrado su'maati. Isi isi gedee su'ma wole diafoommo ani wolu nooro. Su'makki ayirriseemmo yii su'masi ayirrisi yaate. Tenneeti Maganu Abiraami ledo ei xaaro, Abiraami ledo ei gondoori tenneeti. Maganu maassi'ronke daggawo lamalara xaandammo geeshsha keerunni. Maganu maassamo paaster Mootichu Batse maassirohe. Baxantino roduuwa techo xiinxallonke danchu daninni konni gari gooffino. Mootichu fajjo ikkiro daggawo lamalara Abrahaam's seed woyim Abrahaami sircho yaannoha leekki roso haa'ne shinqeemmoha ikkaho. Hakka geeshsha Maganu baalanka maassiro'ne. Techo xiinxallo gumulate ane ledo Magano galanto. Mootichankenna Annanke bayiru baxillikki bayira maarokki daafira maassami. Xiinxallonke kaa'loottonke daafo addi assite ledonke nootto daafo galaxxineemmohe. Mootichankenna Annanke macciishshaanonke daa''ataanonke noowa baala ati hasidhaahe coyi aana baala leeltayi irkisattonsara gobbanke daganke danchummakki hurrekki keerikki towatattora huucci'neemmohe. Su'mikki maassamo galatami Mootichinke Yesuusi su'mi ameen. Baxantino roduuwa daggawo lamalara xiinxallonke sunfammo geya Maganu elto baalunku ledo ikkito maassamme.